Krystyna Kermel. Przebudzenie. Był jakiś las, był jakiś ogród, sad, taki przedziwny, półsenny. Roje motylich myśli płynęły nade mną w srebrzystych falach, świetliste w granacie nieba, zawisłe. W szum wiatru wpadł błękitnych zamyśleń kwiat. I byłam ja, i byłeś ty. Odległy taki. Przedziwny, półsenny kwiat drżał, sypiąc płatkami słów. Słowa? Znak? Słowa? Pył trawy? Źdźbło w granacie nieba zawisły? W ich sens i treść wpadł zasuszony z albumu kwiat. I w świtu czas, w słoneczny brzask, taki przedziwny, półsenny kwiat jerychońskiej róży kroplami czuć nasączył się. W błękicie nieba zawisłych w szum wiatru wpadł błękitny przebudzenia kwiat. I śpiewa ptak, życia pieśń. Jestem w niej ja i jesteś ty. Taki przedziwny, półsenny. Utkany z mgieł, z złocistych fal, w błękicie nieba zawisłych. Czytał Bogdan Dymowski.